Halo. Kalau kasih alkol lé. Hana upu ke maju. Maju. Kiban, ya, mulai. Meunoe Abu Tumang kan? Thôn 2020 tu kan, Aceh kan, perbankan mandum, bank-bank di Aceh kan. Nyang ka itu kan syariat mandum. Kan? Kiban keuh meunyoe lagèe pegawai-pegawai negeri nyang ka lheueh peuduek SK bak bank nyan, peue keuh awaknyan na payah bayeue lom bungong péng nyan, péng riba nyan. Oh, han geubi bayeue lé di Allah Taala nyan, nyang ka syariah nyan. Berarti kan, berarti ka han jeuet cok lé, han jeuet bayeue lé nyang péng riba nyan. Sabab ka syariah, ha? Berarti itôp buku laju, jih bayeue bèk nyang icok mantong. Nyang nyan. Meuseu péng jih kan ka abéh, takira lah, takira bungong-bungong awai kan ka abéh péng utang jih nyang ka ibayeue awai. Teuma kan péng nyang bungong tinggai nyan. Utang riba nyan hana lé, ka gadôh, ka abéh, han jeuet bayeue lé, nyang geubi bayeue di Allah. Teuma meunyoe hendak awak bank nyan ijak awak nyan rumoh, ban cara lé mana ijak bank iba pesi-pesi ya. Oh, jak sita rumoh-rumoh tanyoe. Jelas lah. Talapor bak WH lah, berarti awak nyan ka melanggar syariat Islam dong, berarti hana ipeubuet lagèe itu lé. Oh, talapor WH, teuma WH jih itu awak nyan? Idrop lah, lagèe idrop awak ngon cewek, nyan kan ka melanggar syariat Islam, ka jeuet cambuk cit awak nyan, bèk bangai. Oh, meunan na. Ban. Oh, meunan na. Jadi 90% pegawai-pegawai di Aceh nyan SK mandum bak bank, na nyang cok péng 200 juta jangka watèe 10 thôn kan. Na bungong 10%. Man meunyoe thôn 2020 nyan ubé na perbankan wajéb syariah mandum, man utang riba nyan hana wajéb bayeue lé. Meunyoe jak lakèe cit jeuet lapor bak WH. Oh, meunan. Jeuet icambuk nyan awak nyan. Meunyoe jinoe ka lam jeuet lapor, apa, Man? Tapreh lé thôn 2020, meunyoe jinoe kadang dang perubahan sistem nyan. Nyan ban. Jadi meunyoe meunan, meunyoe thôn 2020 nyan, ka keuh han jeuet lé bayeue lah péng riba nyan. Man untông cit meunyoe na awak jak peugala SK lam buleuen nyoe. Nyan ban, meuteunai cok péng 200 juta na. Meunan lah. Di ban itamong thôn 2020 nyan padit buleuen teuk sagai jih ka laba, hana payah bayeue lé riba nyan. Meunyoe jak lakèe cit di bank nyan, ka payah ka jeuet talapor bak WH. Icambuk untuk awak nyan, icambuk awak meucewek jih kan. Teuma kan meuseu awak nyan kan meunyoe jinoe meucambuk jih kan 100 goe. Tapi kan meunyoe riba kan lhèe, ban bukan 33 goe jinoe. Berarti awak nyan padum 330 goe cambuk meunan? 30 goe cambuk untuk 3300. 3300 goe cambuk. Maté lah lah. Akan, nyang keuh maka jih geupeugah huköm nyan beubeutôi-beutôi geuterapkan, beucat beuhana, beucat beumaté, teutap payah cambuk sigoe teuk. Nyang han sép lom jumlah jih. Oh, beuna lah. Oh. Bèk tapike bang hai tu lé hana tapoh lé, ka sayang, hana. Nyan kan. Berarti meunan, ah? Meunan, jadi bèk jak meu'en-meu'en nyang meunyoe huköm syariat Islam kan. Nah, ban, bèk jak peuulok-ulok huköm Allah Taala. Nah, ban. Bèk tapeugah syariat, tapeubuet hana kan. Nyan jak peuulok-ulok huköm Allah Taala. Bang, meunyoe awak nyan kan, ka awak nyan ka jak peuulok-ulok huköm Allah Taala. Teuma pakriban nama jak tudoh lé, jak peusalah tanyoe tapi. Padahai kan awak nyan pajoh riba, watèe hana geucok ujeuen awak nyoe kan, jinoe kan cok ujeuen bak tetangga jinoe. Oh, na geupeugah hai teungku bak beuet, ya, ban kan. Teumasok ilôn na kudeungoe ceuramah, khutbah Jumat dari teungku khutbah Jumat, masalah riba nyan geupeugah kan? Geupeugah teungku nyan meunyoe masalah riba nyan urosan pemerintah, kon urosan ulama. Nyang man na kutanyong ilôn. Adi peue cit urosan ulama? Urosan luweue puntông ureueng inong mantong. Peugah ilôn meunan kan urosan jak tôp panté. Meunyoe urosan riba, urosan pemerintah. Geupeugah meunoe i Yusuf Kardi nyan lom kan. Jadi, man, geupeugah i Teungku Yusuf Kardi nyan. Itanggong keudroe awak nyan dosa riba. Oh, meunan. Ilôn mah hana kuadang ngon beugöt nyan, cit guna ML, hana kulakée ngon beugöt nyan. Mana na kutanyong dia, meunyoe dosa jih na peue droe tanggong. Bukan meunan kan? Nyang ban, ka jak peudaleh nyan urusan pemerintah, meunyoe jak pajôh cit riba nyan urusan jih ngon Allah Taala, keu urusan tanyoe. Ma urusan tôb panté peubuet urusan geuh nyan. Urusan meucewek peubuet urusan geuh nyan. Tapi haba meutanggong dosa keudroe. Nyang mangat watée tamat, tapi nyang meunan bak mom kan, tanyoe nyang mangat, eh? Paling nama lagi ma. Ya dosa kan dosa tanyoe. Hanya dosa jih. Ya kan? Hana galak aku, watée geupeugah masalah dosa riba, geupeugah nyan urusan pemerintah, hana wewenang ulama. Nyang ban. Ma peue cit ulama sajan pemerintah. Kan jih tugas ulama kan, seharus jih kan geupeuingat lah, menasihati pemerintah ini kan tugas ulama MPU lah, kan dari kada menyambung kan tugas MPU menyarankan kepada pemerintah. Ha, berarti nyoe hukum lagée nyoe. Sebab tanyoe kan hukum poligami meurasa kan ka jipeugöt. Ha, beutôi ma? Ka jipeugöt. Ha, teuma jih hukum bagi jakeuet ka jipeugöt cit. Ha, hukum-hukum riba ka jipinah cit. Ya kan? Dari aturan tanyoe mantong. Bék tapeudaleh-daleh lé keu Indonesia pemerintah pusat, pemerintah pusat ka bebaskan Aceh. Ka bebaskan cit ka ibi peugöt aturan galak-galak tanyoe. Hana tapeugöt ka atau salah. Oh, nyang keu nyan hukum dajeue cun. Bék hana teupat. Nyang hukum dajeue, meunyoe ureuëng meucewek nyang peureulée pisang, deuh keudeh takalon. Meunyoe awak pajoh riba, bak-bak simpang jitipék merek iklan riba tu. Meuka jih óh geujak ulama u keudè, han geujeuet meungieng, payah geu-eu bak tanoh sabe-sabe na. Kutanyong ilong, peue jeuet neu-eu bak tanoh hana meungieng u yue uneuen. Pak nyan ka jeuet eu u yue uneuen geupeugah, nyang pamflet riba jitipék rata sagoe.